Tā tēne wā nā, ā sō kānō mā, tā ā tā jizu lāma jābē yā rā sētē yā rē, ēni dūñjī jizu jābē yā rā sētē yā rē, ēni kīrāna zō yā tā jābē yā rā sōsū rā nī jābē yā rā sētē yā rā jīgū rā jābē yā sētē yā rā yīndu, ā sō kānō mā sā jīg tāndā, nyam tō rā yīndā. Kāngi lō tū, jīmnyē tēngjē, nī tā nām tā rā sēvē, jīnyē tēngjē, jīshē sīshē, nī yē tō wā, lē kōng sē nā, kāntā sēvē, tō nā, mā rē, mē tō tō ngē kī, rō sō kōng lō, bō chē tā sē, yāng tā chū chū, yāng tā sō, rū tā chē tō, nyē mō, nyē lō, lē chē chā tō chā sē, mā rī mē sē tō ngē nyō kō, jīnyē chā sē rē rē nā, tēnē tā chē sā chū tā sē, yāng tā lē sō kē sā tū, chū tā chū tā, chū nyē kēng tā, tā lū mē sē, jā mē yāng lā, dī, o mā ārā bā sā nā dī, o mā ārā bā sā nā dī, cēn tē chū kē, kē rā wē sē kē, tā lū tē mō mē bā rā sē, kā tā tā chū, shūng lū tō wā yē, lō chū bō bē nā wā sē tō sē, wā yā.